Pulucinelli dice che è nato 500 o 600 Dice che sia stato signor Fiorillo o forse pedito Dice che Pulucinelli non dà il tempo Perché forse è sempre esistito E forse l'ha fatto proprio un pataterno Quando ci partete a notte con i urni E forse l'ha fatto proprio i kilosetti di urni Quando pulisse sull'intervista E non sapevo come sapeva ci passare Dice che Pulucinelli è un salto, un cafone Venuto forse a Napoli dalla cellula Ma ci dice pure che viene da Orta Piatella E di Marcos e Pappus e forse un nipote Dice che dice, forse che forse E si dice questo e si dice che E tanta cosa si dice non vuole Pulucinelli Io forse non dico niente nuovo Ma secondo me Pulucinelli è una carinta nuova